Цӕгат Ирыстоны цы продукци ӕрзайы, уый ацы аз фӕсарӕнтӕм ласын райдыдтой иумӕ рдӕг хаттӕй фылдӕр. Экспорт цӕуы Сомих, Гуырдзыстон, Иран, Ирак ӕмӕ Азербайджанмӕ. Хъӕууон хӕдзарадмӕ цӕстдарды Цӕгат Кавказы регионты хсӕн управлени январӕй карантины фитосанитарон иртӕстытӕ скодта 300 000 тоннӕйӕ фылдӕр ахӕм продукцийӕн. Экспертизӕты хатдзӕгтӕ импортер бӕстӕты домӕнтӕн дзуапп дӕттынц. Профилон ведомствойы куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй регионы ныртӕккӕ бирӕ куыстуӕттӕ сӕ ных сарӕзтой экспортмӕ. Ӕппӕтӕй фылдӕр продукци аластой Сомихмӕ. Йӕ бӕрц у 187 000 тоннӕмӕ хӕстӕг. В Грузии направлено 104 тысячи тонн, в Ирак 15,1 тысячи тонн, в Исламскую республику Иран отправлено 3,8 тысяч тонн, также в Афганистан порядка 500 тонн, в Азербайджан 197 тонн, в Белоруссию поставлено 153 тонны семян рапса продовольственного, выращенного в нашей республике. И также 500 штук микрорастений картофеля в пробирках. И в Казахстан 126 тонн древесной щепы и 91,2 куба лесоматериалов.